Diretso. Nice. Nice shot. Three points. Yun oh. Bang bang. Bumuboarding po. Nice shot. Uy! Tira. Bang bang. Grabe yung pasa. Tay. Malayo, hindi makita. Diretso mo. Masok. Oy! Magkakampi kayo eh. Pareho ng jersey. Nice shot. Lakas. Vigos. Tira. Oh, nice pass. Pa, nice. All na, all. Oh, 6-4, 6-4. Ano kayo dalawa? Oh, eksakto. Isa pa. Uy, uy. Uy, uy. Tira. Nice pass. Bang, bang. Oh, 6-5. Salam. Three minutes. Bang. Diretso, Hans. Grabe oh. Loli, grabe. Halimaw si Hans ah. Bumuboarding. Ayan na guys. Tumira si Eric King King King. Bing bing bing. Uy. Nice, easy. Abarientos. Nice shot. Yun oh. Taas. Uy, ganda ng pasa. Tira. Ambak. Tira ulit, Hans. Yun oh. 2 minutes si Hans oh. Grabe si Hans. Lastimosa. Bawi. Hans ulit, tira. Uy, ganda oh. Habol, habol. Ano na? 9-6, tatlo. Tatlo, 9-6. Ano na, 1 minute. 1 minute. Uy, sayang. Uy, pumasok. 9-7, dalawa. Habol oh, habol oh. Dalawa lang yan oh. 9-7. Diretso. Uy, ganda ng pasa. Patay. Oh, isa lang oh. 9-8, 9-8. 9-8. Isa lang, isa lang. Depensa, depensa oh. Depensa ng ano oh. Harabas oh.
Depensang Pinoy. Ayun oh. Yan sinasabi ko sa iyo eh. Kapila pare. Yun oh. Oh, nice pass. Defense. Barrientos at saka si ano. Oh, yun. Nice D. Diretso. Tatlo. Oy, ganda. All. All 9. All 9 all. Kaya Arwin. Ito, kabila oh. Tres yan oh. Yan oh. What? Lakas. Oy, sakto. Diretso. Napagod si Abarientos. Oh, yan na. 13 seconds oh. Oy, ayan na. Diretso. 7. Patay. Ay.